Pamiarsa, daweg pandemi COVID-19, kawéntenan langkungan 2.000 pelanggan toya sané wénten ring Kota Singaraja Buleleng Bali nunggak penauran tagihan. Wilangan tunggangan inucap sampun kantos langkungan amiliar rupiah. Pandemi COVID sané nglimbak janten ngawinang kahanan perekonomian krama tedun. Pikobet inucap taler mawasana ring sajeroning panincapan piutang tunggakan penauran saking krama pinaka pelanggan toya bersih. Pamekas ring wewidangan Kota Singaraja katureksain wénten langkungan 2.000 pelanggan sané nunggak penauran tagihan toya ngantos langkungan amiliar salami makatah bulan ungkuran. Dirut Perumda Air Minum Tirta Hita Buleleng I Made Lestariana maosang, tunggakan pinih ageng wénten ring Kota Singaraja antuk 33.000 pelanggan, wénten langkungan 2.000 sané nunggak tagihan toya bersih. Yadiastun kahanan inucap dahat ageng, nanging kakantenang nénten mawasana ring sajeroning operasional perusahaan. Lianan punika, taler perusahaan air minum duén daerah puniki nénten nincapang indik tarif saha ngicénin wantuan antuk ngirangin pamidanda majeng pelanggan, santukan kahanan ekonomi sané kaon sangkaning pandemi sakadi mangkin. Kondisi ekonomi masyarakat yang sangat menurun atau terpuruk, kita ketahui bersama, dan itu berdampak terhadap penagihan kita menyangkut rekening air minum, ya, di mana terjadi peningkatan menyangkut piutang kita, tunggakan pembayaran dari masyarakat yang perlu kita maklumi, ya. Dapat kami sampaikan dari sisi kisaran itu terjadi peningkatan piutang lebih dari 1 miliar. Kemudian dari sisi persentase itu kami contohkan di Kota Singaraja, itu dari sebelumnya yang menunggak 500 pelanggan, itu meningkat sampai 2.000 pelanggan. Lianan punika taler sané banget nangiang rasa bangga inggih punika pikolihan janten kakantenang nincap. Ring warsa 2019, laba bersih sané kaduénang ngantos 10,4 miliar, raris ring warsa 2020 nincap dados 10,9 miliar. Komang Yuda, Bali TV.